Urian itu hata, namar pungu di bagas joron itu hata, sadarion, dohot namar pungu di bagas tabe, nama dohoti kebaktian minggu dung epepanias na perjolo, tapasonang maruhata, tapuka maparsaurata dohot tuhata, marede mahita sian ede nomor 574 ayat sada dohot ayat dulu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu diamai, na mga roroha hita sian gumguman ni hahulomon, jalan na paucaton hita tubagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, ama namin na di banunga gijang, di pabotohon hodo tu akka parroha nasian purbai marhite bitang, naung tubuh anakmu nasasadai, sodangi maroha nami, asa hutadahami haporseaon nasitongi marhite-hite ibana, asa terbahen dohot hami mamereng hamuliaon sogot, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji
Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian patik parjolo sahatu patik na paopaton. Patik parjolo, au do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu baenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu jalan dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na dituru ni tano, yang gotung gabe si sobaon, manang sioluan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ay hona uhumna dosugut akka namar sineang di goarna. Patik na paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonom ari ma ulahamu nasa si ulamu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba di batam doi, dang jadi homangula anggo disadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam, ai di nonom ari do ditoppa di bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai jala di perbadiai. Atong rap mangido gogo mahitas yang tuhata di bata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan de bata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik ni. Amin. Tato poti madosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di benua gijang. Pargogo na suhatu dosan, pardengkan basa doho jala ro di saliling nililing na do asi ni roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala saya unang beingot akka dosa nami. Ay jojod do hami mardosa maradopon ho. Jala jojod do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalau sion nami di hatam. Ale Tuhan Jahoba, say unang paingot-ingot pangalau sion nami, unang alang asin ni roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosata. Songo sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah, tung na solomodor hakku mida hamatean ni parjahat, na lomodor hakku mida hamumulak ni parjahati, tumadikon dalanna, asa mangulu ibana, hasangapun madi debatana di gijang. Amin. Epistel di minggu tasadarion imasian Markus sada ayat 4 sahatu 10 sada tajahama marsikat sorin. Di halongonan do si Johannes mendidihon jala menjamitahon padidion hamubaon ni roha laho pasesahon dosa. Yang go si Johannes si ibuluni unto do ulosna jala hulik kuling do hohosna akasi hapor do hot situa ni loba do si panganonna. Ondo jamitana naro masian pudikun nagumogo sian au na hurang tamado au pawanduk au makahari talenisi patuna. Aek do hudidihon tuhamu alai to di perbadia do didihononna tuhamu. Ujui maro Yesus ya Nasaret na diluat Galilea, jadi tardidi ma ibana di aek Jordan, dididi si Johannes. Dina hehe ibana sian aihi, pitor di ida si Johannes ma mukap langit, jadi songgop matodi i songon darapati tu ibana. Jala masa suara siang kinjangi, namando, hodo anak haholongan ni rohaku, lomo do rohaku diho. Ima sahatna, martua do halak na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Oh
Taha tidakko maha porseao tai songon nahina tidakko ni dongata saha porseaon di sadok portivion rap mahita mandok. Au porsea di sebata Jahoba ido pergukun naso tu dosan na tu palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jahoba nasa sadai himana tinubuhon ni si Maria naga begabean sia tod di purbadia adorang sohabubuan hidu tuhata na tumaon na bernip di pangumuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di are patoluhon nama naik tu surgo la hundul isyamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sokutu tanoon manguhumi halak na mangolu do hotamate au porsea di ton di purbadia jala dong sada huria na badia huria hatopan ala Kristen akan na badia dohot dia sisani dosa dohot dia tai nama dok mulak mangolu sokut daging ni halak nang mate dohot dia ngoluan nasura suda amin. Tikting namasa di HKBP Kebayoran Lama, Minggu Parjolo, Dung Epipanias, 10 Januari 2020 sada. Topi ini jamita di mingguon, di sadarion ima pasakap ma debata di bagasan habadiaon. Na Parjolo dak danak na sorang. Na di tanggal 25 Desember 2020, di basa-basahon tuhata do sada dak danak boru di keluarga amata Deni Rumonda Marpaung SE, Inang Fritaria Yolanda Borusiahan. Maringanan di Jalan Keramat 2, nomor 36, RT 10 Sada, RW 0 Sada, Pondok Pinang, masuk tu Banjar Tanah Kusir Selatan. Hipas doda danaki songoninang natorasna. Napa dua hon ruas napida, mulai minggu sadarion tanggal 10 Januari 2020 sada, nunga pidasian huriata ima keluarga Robert Parulian Silitonga SE, Inang Monik Boru Napitupulu SE, dohot 2 halak bawa ianak kon nasida. Pida tu huria GKI Bintaro Utama, Bintaro Jaya. Napatuluhon kegiatan di gereja di masa transisi. Saliling masa pembatasan sosial berskala besar, manang PSBB, masa transisi, sude sermon-sermon, parsiajar sidi, padidion nabadia, pertangyangan banjar, dohot latihan kor, dang boy dope dipatu padi garejata, kecuali sermon parhalado. Alai tu pelaksanaan ibadah pertupolon dohot tamasumasuon dalam masa transisi, bodo dipatu padi garejata, jala tetap mematuhi prosedur ibadah pertupolon dohot tamasumasuon di masa pandemi COVID-19 sia, ni huriata HKBP Kebayoran Lama. Songonima hujahon hami tingtingon tuhatama nama ngaramoti hita saluhutna. Botima. Damen di batana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita saluk na kamanginang.
Waksongoni nang ruas ni huriat takamami nanami namadohoti parmingguan sadarion diganup bagas nabi. Pasahaton nami do nang tuhita saluhutna selamat hari Minggu. Hata ni dibata turpuk jamita di hari Minggu ta sadarion. Ima Minggu na perjolo dung Epipanias tersurat di buku Pasalmen bidu 20 sia. Mamungkasian ayat sada sahat prodi ayat 10 sada. Tajahama marsikat sori songonom maridok hatana disi. Edesian si Daud. Lehom matu Jehovah, hamu aliak ka anak ni debata. Lehom matu Jehovah, hamu liaun, dohot hagogon. Suara ni Jehovah do di atas ni akka aek. Debatani hamuliaun parohon ronggur. Jehovah do di atas aek akka nabulun. Suara ni Jehovah do uponokon akka hau ares. Jala dipunokon Jehovah do akka hau ares di Libanon. Suara ni Jehovah do manggurasahon jilam ni api. Suara ni Jehovah do mabahen marasar akatini. Jala di pangalanga do akatobak. Jala sudi na di bagasan joronay madok hamuliaon. Lehonon ni Jehovah do sogot pargogo tubang sonay. Tupahan ni Jehovah do sogot bangsona mardame-dame. Ido sahat na. Urian itu hata na hinaholongan. Taida do di bagasan turpuk ng tajahanakin. Pakas di hati dakon parpasalmen. Songodia panadona maradopon debata. Dia sangat kenal betul siapa itu Allah. Di suarahon ibana do pabua debata marhuasok. Jala debata marhagugun. Alaboy do patupahon manangahape hobar tu lomo ni rohana. Tutuna pinatupa dohot nabinahen ni debata marhite waso dohot hagugun nai. Mabuan hasonangan. Mabuan las niroha. Wakanaolo majalo debata. Las marhite sian baka tidak konon manang pengakuan ni parpasal menon. Las ido dalan na pabuahon manang patadahon tuakan na solo dupe majalo dohot tuakan na solo makaporsiay di bata na tapi naung diboto adong di bata. Do tujuan na satung takas diboto jala ditadda nasida ia di bata na ni haporsian ni parpasal menon. Dada di bata na pinauli ni Jolma. Bukan Allah yang dibentuk
oleh manusia. Bukan Allah yang dibangun oleh manusia itu sendiri. Songon na pinauli ni akajol manadong di Portibion. Aladong do debata na pinauli ni jolma na dihaporsiay na disobba. Manang debata na pinabua ni parpasal menon. Dada songon debata akanadong di Portibion na sinobba ni jolma jalan na di parbadiay. Alaboy di etong paroho na kanadinggan di bagasan parngulun na. Dalam molo taida marhiti sejarah perdalanan ni gulu ni jalma. Satu partikiat tapera. Manang satu partikian ni parpasal menon. Uju di suarahoni bana taringot tu huaso. Do tagugon ni debata. Dakya matsohot jolma. Laho makkaporsiay do manobba. Haka debata na pinauli na sida. Manusia tidak pernah berhenti untuk menyembah Allah-Allah lain yang mereka akui dan mereka percayai bahwa itulah yang menjadi sumber kehidupan bagi mereka. Isara manobak kagana-ganan, manobak kanadong di Portibion. Saladang ulat ni partikian ni parpasal menodupi. Jolma nadong di Portibion, saya terus do patuduhon pabua nasay dihaporsiay, dohot nasay disobba, adong aka debata di tonga-tonga ni Portibion. Lapatan na mamuka siandung di topa debata hita jolma, dakya matsohot jolma laho makkaporsiay hagugon ni aka nadong di Portibion. Budora tadok, oputta si jolo-jolo tubu, alak batak. Napasti na sumanadda di bata dope. Manang adorang sosahat dope barita nauli, hata ni di bata, tutonga-tonga ni ngulu na sida, kanaganado di sobba. Jala dihaporsiay di kutu. Akka hau na bolon, akka batu, do akka sungai. Ala memang sunguni dope partikian na masa. Aladang diboto dope, manangdang ditadda dope ise debata. Jala satu nang masuk barita nauli, saya tarbuah-buah me tu generasi-generasi na mangihut. Tidak pernah hilang dari kehidupan manusia nang di tonga-tonga ni parnguluan ni hita halak batak. Polo penang tibuhian didok debata marhite sada sian patik na sapului na madok. Audo Jahoba debatam ninna debatatta. Nang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Ngatibu di paingot debata ita jolma aka jolma da di Portibion. Pabuan na suwadong debata nasing iya soholan debata nasa sadai. Jala kudangdo napatuduhon natape nang tibu didok debata songoni patuduhon na sopolarikot ulahonon. Jala memang terbukti doi sian akka na sayadong makaporsiay na dong di tonga-tonga ni Portibio boy patupahon na soboy si patupahon na. Jala dong
na makaporsiyay, pabuah na disobba di tonga-tonga ni Portibion, boy mabahen songon na binahen ni debata. Jadi dua sadong misesada istilah nama doksin kritisme. Nama rojaham may paduhani ala adong jelma mabahen status porsia tu debata jala porsia tu na adong di Portibion. Nah, dianggap dos may duaca. Molo dihaporsiay debata na boy patupahon nakka naringgan narikot songonido tong molo dihaporsiay na di Portibion boy patupahon akka naringgan. Iduasa gabi disobba debata disobba na di Portibion. Alay status sidang boy bertahan. Ala gudangdo naso paluaso songoni status ni haporsiaw ni jelma na tinopan ni debatadoy. Tetap mempertahankan percaya kepada Allah dan percaya kepada apa yang ada di dunia ini. Jadi tumakot do didok sada dihaporsiay jala pasti na dihaporsiay ise. Ngolo so debata na dihaporsiay, ba dihaporsiay mah ganaganan. Alay unang gabi adong dua na dihaporsiay gabi dang takas ahado buhado status ni haporsiay ni. Ujung na gabi dipamago ma istilah sinkritismion. Alay holan goar manang istilay do namago. Anggo pelaksanaan manang napatuduhon status haporsiaw no songoni dakya bago. Ala tongdo diulahon. Tongdo di haporsiay di bata jala di haporsiay hagogon ni Portibion. Jadi saat tu parnguluan ni halak batak pitar buah-buah tuy haporsiaw na songoni. Aboy dora molo mago hepeng na. Rakpolay kon mangido petunjuk tu debata rupani. Laudo manukun tuak kanasing na dihaporsiay. Na dietong adong maboto isedo mabuat hepeng na namagoy. Molo perlu dihilala rohana. Rekod majaga badan na. Asaboy tahan udan, asaboy tahan male, tahan waka penyakit-penyakit. Boy do dipangido tuna dihaporsiay, adong na patupahon si songoni. Walang manangkal kopi 10 sia do nasuboy ra patupon na. Kalau tungadok pejol manamadok, adong do na boy bahenon laho menangkal COVID. Mungkin belum tentu dihaporsiay. Nakajol manasing ina tapi adong nasing dihaporsiay di luar ni debata. Jadi songon na takas taboto rupani bahwa vaksin ma na boy sihirimol bo menangkal COVID 10 sia. Haru pedang binoto. Ati adong lo nasolo macalo paksini. Jadi sian napi nabua ni parpasal menditurpuk tahun. Tangarong nabui patudoson tu debata. Tidak ada yang bisa disamakan dengan siapa itu Allah. Tangbui patudoson debata tuak kanasing nabuy patupahon songon na binahen ni debata. Idua sa holad debata nasa sadai napatut si sobaon jala si uluan.
Ala na binain ni debata di tonga-tonga ni Portibion. Songon natajahan nakin. Sangat-sangat bermanfaat di dalam kehidupan manusia. Berguna tu ngulu ni kita jolma aha na binain ni debata. Aha na tinoppa ni debata. Jala tahati dakod. Nasa na binahin ni debata. Di tonga-tonga ni Portibion, aka nadenggan naboy parohon hanguluan tu ngulu ni hita jolma. Idu asa holan ibana na patut si sobaw. Idu asa holan ibana na patut si pujion. Ala sianido saluhutna mual manang sumber ni nasa na ni hari koton ni ita jolma di tonga-tonga ni Portibion. Itu manangi sepi olo nasi tongdo di hapor siai di bata ola ni bana do natutu bui patupaho ni jala di bata na di hapor siai ima di bata na manoppa nasa na adong di Portibion. Ido na taha porsia itu tu. Molo pe adong di partikian na parjolo, adong akka panurirang, manang adong akka nabi-nabi, ala na sinuru ni debatado ipasahaton hatana asaboy diatu si jolma. Ahado nabinahen ni debata. Apa yang baik, apa yang indah, apa yang berkenan di dalam kehidupan manusia di tengah-tengah dunia ini. Itulah yang disampaikan oleh para nabi yang diutus oleh Allah. Allah saluhut nabi nahen manang naung pinatupani debata di tonga-tonga ni Portibion. Olan marhite suara do di do. Bukan tenaga. Bukan pikiran. Itu nari patorang ni parpasal minon. Akan naung pinatupan ni debata. Dohot nanaing si patu paon na dope. Olan marhite suara. Jadi molo so dihapor siai be debata namar hagogoni anggo di parpasal minon mamereng tutu nang manutup mata ni hapor siam ma maradupod debata. Apatanna barang parduli tu debata. Tidak mau tahu siapa itu Allah. Sementara Allah sudah banyak menunjukkan perbuatan yang baik dalam kehidupan manusia. Jadi molo soparduli tu debata, totu boido tadok. Ya no malo may siad debata. Nagumogo ma ibana siad debata. Ala dianggap dietong boy bahenon na manangahape sopola mangasahon debata. Ala itu tu marguna si tutudo na sinuarahon ni parpasal menon. Atik pe saya dong do na somajalok. Tutudang dosbe nguluna tuak kanaolo majalo do makapursiai aha na binahen ni debata. Mapasti adong do para singanna. Adong do perbedaan ni akka na makapursiai debata dohot na sumakapursiai debata. Alanido didok parpasal menon de pamukan ni na disuarahon taringot tu siulahonon ni jolma. Jalan patut si bahenon ni jolma didok ibana ma. Lehom ma tu Jehovah. Hamu waliaka anak ni Jehovah hamuliaon
dohot hagugon. Berikanlah kemuliaan kepada Allah. Kenapa? Karena Allah sudah sangat-sangat banyak melakukan perbuatan yang baik dalam kehidupan kita manusia. Karena Allah sudah banyak melakukan perbuatan yang berguna dalam melanjutkan kehidupan manusia. Kalau didok parpasal menakin edehon hamuma lehok kamuma tujahuba hamuliaon dohot hagogon lapatan naik kon sitong pasangapon ikon sitong pujion debata jala ikon sitong sobaon debata. Ada kebenaran dari setiap orang yang hadir untuk menunjukkan kemuliaan, untuk menunjukkan pujian di hadapan Tuhan Allah. Jadi sa sitong naik kon sudedo colma nadong di Portibion pasangapod debata. Mamuji doh manoba debata. Halada nga dong debata na asing na manoppa nasa na dong di Portibion dohot isinape. Tidak ada Allah lain yang menciptakan apa yang ada di dunia ini selain daripada Allah yang kita sembah itu. Allah itu tuh polo taida masih baik cara nabi ma colma na di Portibion na adong haporsiaon na maradupod di bata. Alay na di haporsiay ng binoto. Menang naisi. Mangguhita takas do ta haporsiay di bata tutu. Cala patuduhonot ta do memang na di bata na sasaday na toktong tasobba. Kidoasa di minggut ta sadarion. Disungguli hita marhite topik ni turpuk jamita taon na madok pasangap di bata di bagasan hamuliao. Pasangap di bata di bagasan hamuliao. Muliakan Tuhan dalam kekudusan. Lapatan na patuduho pabua na di bagasan hauduho dohita. Na di bagasan haserepot dohita di adopan ni debata. Laho pasangapon debata. Alay bana do nasay tapangido. Ibana do nasay tahirim mangrupi madongani mangalehon gogo do patupahon akan natahirim do pe di bagasan pardalanan ni ngulut talumobi di partikyata sinuay. Asa sudi kita marhahi pason. Asa sudi kita do siya nakasahit lumobi pandemi COVID-19 siya. Asa boy kita toktong margogo laho patupahon aka na taharikoto di bagasan parangulot tau. Halani toktong ma patuduhonota manang nadidia pehita mian. Manang nadidia pehita maringanan naing ma patuduhonota hamuliaon di adopan ni debata. Amin. Martangyang mahita. Tuhan debata Jehovah amanami mauliate dohot puji-pujian ma upasahat kami tuadupamu. Ala toktong do dihilala rohanami saluhut na dingkan di basam dohot taka pangaramotiommu. Satu partikiano nali Tuhan. Boy hami marpungu
di adopanmu marhite bagas joron dohot bagas nami ganup marsada-sada. Di hari sadarion tinarohami marsaur tuadopamu ale Tuhan. Mamuji do pasangapon hodo. Alani saluhut akapabahinammu di tonga-tonga ni parngulon nami. Lumobi nasay matungani hami ale Tuhan. Di saluhut na akanaung pinatupami. Marhite waso dohot hagugumi ale Tuhan. Naing toktong manungguli hami. Asa pujion nami sobaon nami ho. Hidu ale Tuhan na dipaingot ho hami diari sadarion marhite hatam naung sahat di tonga-tonga nami. Naing pasangapon nami mahotutu ale Tuhan. Nang tuakatiki na naing rope. Hodo ale Tuhan na bui patuluson saluhut na akan nahuhiri pami. Lumobi na mangurupi hami ale Tuhan madungani hami asa marhahi pasot toktong. Di partikian na huadupi hami detikyon. Takas tu ali Tuhan dibotoho nasay tokto kami. Padaohon diri nami pasidikod diri nami. Siya naso huhaholomo kami ma pandemi COVID-19 siyay. Alani sudema donghani. Kuas ni huriam. Dohotakana makaporsiyay ho ali Tuhan. Dot sudi akka naso olo tope majalo honaing donganammu ale Tuhan. Asa boy tibagasan hagugon hasonangan mangula akka siulaw. Mauliate male Tuhan dinaung sinungkulammu hami markite hatam di ari sadarion. Nang di parpungan namion ale Tuhan. Toktong do hubuak kami, huingot kami do kadungan nami, ruas di huriami. Na dibagasan parsahiton manang na sedang dalam perawatan dope. Imay na namin Nyonya Dameria si Regar Borusiahan. Ina namin Nyonya WJ Kutabarat het di Boru Tambunan. Ama nami Arro Siagian. Ina namin Nyonya Tiarma Rowli Parhosip Boru Sitopul. Ina nami Nyonya Situa Pakpahan Andriani Priska P Boru Tambunan. Ina nami Nyonya Nanggolan S Maria Boru Simarangkir. Ina nami Nurmawati Tambunan Boru Hutajulu. Ama nami Situa Dr. Andus John Walta Sitindaon. Ama nami Johnny Sembiring SE. Ama nami Romulo Butar-Butar. Ama nami Situa Edward M. Tambunan. Ina nami Yunyaren ni si Matupang Boru Purba. Ama nami Situa Dr. Andus Gojok Parlindungan Manihuruk. Ama nami ina nami Situa Nyonya Sitopul Rumian Pinta Halomuan Boru Nadiak. Ama nami Ranto Lumbantoruan. Ama nami Situa Dr. Andus Morlan Budiman Siahan. Ama nami Insinyur Dakler Kamberlaim Tambunan. Ama nami Monang Pasaribu. Amang Tony Nahal Hutapia. Inang Nyonya Situmorang Sortaulina Borsi Majutak. Ina nami Nyonya Deha Simanguncong Mauli Borsi Majutak. Ama nami Padita Daulat Pardomuan Pajaitan. Ama nami Jungjung Hasiholan Manurung. Ama nami Ridwan Irianto Situmorang SE Aka. Ina nami Nyonya Hutapia Mauli Boru Simajutak. Ina nami Situa M. Siregar Jerni Boru Siburian.
Inanami nyonya butar-butar Saur Mas Delina boru sirait. Songoninang akaruas di huriam. Nasohaguara kami ale Tuhan. Bolotung di bagasan parsahiton nasida. Tuhoma upasahat tami. Asaho na mga lihon pahipason. Hagugon dot hamalumon ni parsahiton nasida kanu. Ang giap boy mangula akasulaw nasida di ngulu si kanu pare. Saluhu na le Tuhan upasahat tami donang tuho. Hakana porsea tuho ale Tuhan. Hakana say makirim tuho ale Tuhan. Ngulu nadenggan. Lumobi hahipason. Dohot hamalumon niyak kaparsahiton na ganup. Roma ho ale Tuhan manopot. Sudena ngulu na dibagasan akka parsahitoni. Asaboy marhahipason. Ale Tuhan dibagasa sa dario petoktong do hubuak kami tuwado pamu. Bangso do negara namion. Ang giat boy dibagasan hasona nga sudi. Laho mangulaho nakasiulaon. Lumobi na manguluhon bangso do negara namion na de Tuhan. Amanami presiden wakil presiden do sudi. Menteri pe. Hindi margogo na sida. Laho patuduhon akan nadenggan dito nga tonga ni bangso do negara namion. Ale Tuhan, dibagasan sa dario takas do di boto ho ale Tuhan. Dinamarukil bangso do negara namion. Ala kecelakaan pesawat Sriwijaya. Na mabuan kudang korban. Na manadik ko nakakeluargaan hale Tuhan. Oma na marguguihon akka sudi keluarga. Na tinadikon ni korban-korban pesawat Sriwijaya. Sa margugo na sida. Laho mga dupi na masa, parukilon na masa. Marpos ni roha sa luhut na sida. Laho patupahon akan narikot hobartu pabahenam wale Tuhan. Ima na mga lihon hasunangat dohot las ni roha di ngulu na sida gano. Mauliate ma upasahat tami tuho. Nang dina mulak pehamian no siya bagas coromon. Tungani ganup marsada-sada sa do siya nakka parmaran. Sangunina nga karuas ni huriam. Na maduhoti parminggu pediari sa darion di ganup bagas nabi. Marahay pasot tong nasida jala di bagasar las ni roha nasida sa luhut na. Di namamuzi do pasangapon kuarmo. Atong mauliate ma upasahat tami tuhuale Tuhan. Tangihom matangyang nami. Di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ojahan ni peliata sadarion imanda di ayat sian Psalmen 50 ayat 20 tolu. Manangise nama melehon hamauleateon idon apa sangap au jalama bain lapang asa hupatuduhon di ibana hatuaon ni debata. Tabung apa peliata laos marid de mahita.
pasaha ma piliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gicang, odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasaw libasa na mauliutus. Upasahat hami ma siyan na nilehom mi tu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon hara jaum mo di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gicang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di Banua Tungaun, songon na di Banua Gicang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sia debata amat. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor honma damena tu todi munabi. Selama hari Minggu ma dihita saluk nak kamangina.